Ca Thianghlim siarnak kan nei ta ding. Hebrai bung 9 cang 22. Hebrai bung 9 cang 22nak. Daan sungih a um vekin ziangkim deuhthaw hi thisen ih ti thianghlim in a um a si. Thisen loin sual ngaidamnak hrimhrim a um lo. အသွေး မသွန်လောင်းဘဲ အပြစ် ခွင့်လွှတ်ခြင်း မရှိ။ Thisen loin sual ngaidamnak hrimhrim a um lo. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian kan zate hrangah thlawsuah hram seh. Tuzan kan sim dingmi cu thisen hnaṭuan timi si ding ih Pathian hmaikun thlacamnak kan nei ta pei. Kan Pathian, tunah na fale in minung nunnak in tidanglam thei thluhtu, kan dinhmun khal in thleng danglam thei thluhtu, kan ruahnak khal tidanglam thei thluhtu rundamnak thuthang ṭha sim ding le ngai dingin timlam awknak kan nei ih, na thutak rundamnak a si dan vek ih sim thei dingah, sim thiam dingah Thlarau Thianghlim in bawm aw. A ngaitu pawl khal in a si dan vek ih an theihthiam theinak na Thlarau Thianghlim in bawm aw. Na fa sinak cotu kan si lawng si loin, tuzan thuthang ṭha hmangin kan sinak, kan dinhmun, kan ruahnak zate in thleng danglam ih na mithmai ṭha ngahtu le na mittlung fale kan si theinak dingah Thlarau Thianghlim phuangsuak in hruai hram aw. Zaangfah lo dil in rundamtu thosal Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Mizan ah khan rundamnak kan co theinak dingah a thupi bikmi cu kan duh taktak a ṭul, kan beisei taktak a ṭul ti kha kan rak sim ih, tuzan ah rundamnak thu kan sim ding. A ngaitu hmuahhmuah le hnu a ngaitu pawl khal in siseh, tuzan a ngaitu pawl khal in siseh, tuzan ah rundamnak na co ding maw, co lo ding ti kha nangmah parah a ṭhum aw si. Tuzan ah rundamnak na co ding maw, co lo ding timi kha nangmah parah a ṭhum aw si. Na duh le duh lo parah a ṭhum aw. Mizan ah kan rel zo. Rundamnak kan co in duhsaktu amah a si. Rundamnak in tuahsak thluhtu khal amah a si. Asinain kan duh lo cing by force in pek in tum lo, hnek in tum lo. Cuih rundamnak co ding cun nangmah na thupi a si. Nangmah ih duhhrilnak rori kha Pathian in a lo ngen. Na duhhrilnak rori kha Pathian in a lo ngen. Cucu ruatlawk thu khalah, hrilmi thu, predestination le election thu khalah kan sim asile a thupi bik cu nangmah ih duhhrilnak a si. Na duhhrilnak kha Pathian in a lo phut. Na duh lo cing, nan lo pek a tum lo ti kha thuhmaihruai ka rel duh ta si cu. Asile, Hebrai bung 9 cang 22nak mi tu kan siarmi ah ziang kan hmu ti asile, Hebrai bung 9 cang 22nak ahcun daan sungih a um vekin ziangkim deuhthaw hi thisen ih ti thianghlim in a um a si. Thisen loin sual ngaidamnak hrimhrim a um lo, tiah kan rak hmu. Daan sungih a um vekin a timi kha ziang daan a si ti asile, Judah daan a si. Asilole Moses daan a si. Judah daan kan ti, asilole Moses daan sungih a ummi a rel duhmi a si. Hinah hin Judah daan le kannih Lai daan hi a bang aw tampi a um. Curuangah minung tampi in Judaism kan si tla an ti. Beth Israel tla an ti aw. Ziang ruang tile kan dun le daan hi a bang aw tampi um Judah pawl thawn. Laimi in Pathian nung kan rak biak hlan ih kan raithawi daan pawl khal hi Leviticus bung 19 cang 21nak lam kan siar asile kan raithawi daan tiang hin a bang aw thluh Israel pawl thawn. Kan nunphung hi tampi bang aw um si Israel thawn. Cutikah minung tampi Israel kan si, Judah kan si tiah an rak ti, Judaism an ti, Beth Israel ti tla rak um kha. Ka rel duhmi cu thisen loin sual ngaidamnak a um lo a ti. Ziangin a ti, daan sungih a um vekin cuih daan cu zo ih tuahmi, Pathian ih tuahmi daan a si. Zo in a ngan, Moses in a ngan. Moses in a ngan ruangah Moses daan tla an ti. Judah pawl hrangih pekmi a si ruangah Judah daan tla an ti thotho. A petu cu Pathian a si ti kha kan thei ding ka duh. Kannih khal kan sual in ngaidamnak dingah Pathian in thisen in phut. Thisen loin sual ngaidamnak a thei lo. Minung kan sual, minung hmuahhmuah kan sual ngaidam kan si theinak dingah thisen loin ngaidam a thei ve lo. Ziang ruangah Pathian thisen in phut timi kha malte kan vun zoh ta ding. Sualnak hmuahhmuah ngaidamnak dingah thisen luan a ṭul maw? Ṭul lo. Mi ar kan ru ih ar neitu in in kai tikah an thin a heng zet. Cuih ar neitu ih thinhengnak cu a ar neitu in in ngaidam theinak dingah thisen luan a ṭul lo, vok thah, caw thah a ṭul lo. Sualnak hmuahhmuah ngaidamnak dingah thisen luan a ṭul lo. Asinain thisen luang loin ngaidam a thiang lomi sualnak cu a um. Mizan ah kan rel zo. Thisen luang loin ngaidam a thiang lomi sualnak cu uire ti vek, fa i si khak zomi ti vek kha ngaidam si thei dingah thisen a luan a ṭul. Curuangah nunau pakhat cu a uire i a pasal in a mak. Cui a pasal i a mak zomi nunau uire cu a pasal in ziang vekin hruaikir sal duh khal sehla, Lai dan in thisen a luan lo cun hruaikir sal a ngah lo. Cutivekin kannih khal Pathian in kan sual in ngaidam i a hnen kan luh theinak dingah thisen loin kan sual ngaidam a ngah lo. Ziang ruang tile Eden dum i uire kan si ruang a si. Eden dum ah kan rak uire, ziangtin kan uire? Pathian ta a simi cu Pathian hnong in, Pathian phatsan in Satan lamah kan ṭang. Ei hlah, na ei le na thi ding timi thu a um, cucu Pathian thu a si. Ei aw, na thi lo ding, na nung ding, na mit a vang ding titu kha Satan thu a si. Ei hlah timi thu kha Pathian thu, ei aw timi kha Satan thu. Ei hlah timi ṭongkam hnong in, ei aw timi kan thlun i kan ei. Kha kha Pathian in uire in timi cu si. Pathian phatsan in Satan i duhnak tuahtu kan si tinak si. Curuangah uire kan si ruangah Pathian thawi kan ṭhen awk dan i ṭhen aw menmen kan si lo. Eden dum i si a mak i makmi rori kan si ti ka rel duh. Pathian in Eden dum i sin in dawi suak men lo. Uiret ruang i makmi kan si ti kha ka rel duh. A pahnihnak ah fa i si khakmi kan si. Mizan ka rel zo. Pa in fa a khak tikah ka pa i ti nawn hlah, ka fa ka lo ti nawn lo ding. Nang le kei pa fa kan si nawn lo, nang le kei pehzom awknak kan nei nawn lo, na thih khal le ka lo thei lo ding, ka thih khal le i thei hlah tiin a fa cu a khak ṭheu. Cuti vekin kannih khal Pathian in Johan bung 8 cang 44nak ah mizan ka rel zo. Nannih cu nan pa Satan i fa nan si a ti. Nan pa ka si nawn lo, ka fa nan si nawn lo a tinak a si. Curuangah Pathian in nan pa ka si nawn lo i ka fa nan si nawn lo tiin Eden dum i si a khakmi kan si. A khakmi si. Curuangah Pathian i khak zomi kan si ruangah khak zomi fa cu a khaktu a pa i hnen i a tlunkir thei salnak dingah ziang vekin thil ṭha tuah khal sehla a ngah lo. A khaktu a pa i hnen i tlunkir thei sal dingah ziang vekin taima khal sehla a ngah lo. A pa khal in ka fapa ka zaang a fak tuk, ka khak cu a cang thei lo, hruai sal ka duh tiin va hruai lawk mei a ngah lo. Khak zomi fa cu thisen luan lo cun hruaikir sal a thei lo. Cuti vekin kannih khal Pathian in kan sual in ngaidam i a hnen i in hruaikir thei salnak dingah a thuneihnak men in a ngah lo. A power in a ngah lo. Ziang ruangah amah in dan a rak tuah zo. Thisen loin sual ngaidamnak a um lo ti dan tuahtu Pathian a si. Curuangah Bawipa Pathian khal hin in duhdawt tuk i ruangah direct in van ah in hruai kai thei lo a thuneihnak in. Ziang dan a tuah, uire ngaidamnak dingah thisen loin a ngah lo. Khak zomi fa ngaidamnak dingah thisen loin a ngah lo. Curuangah kan sual ngaidam a si theinak dingah thisen tengteng a ṭulnak san a si. Ka simmi kan theithiam thei ko ning tiah ka ruat. Kan sual ngaidam a si theinak dingah thisen tengteng a ṭulnak san kan thei zo maw? Kan thei ko ning tiah ka ruat. Kan sual ngaidam a si theinak dingah, Pathian hnen kan thlen theinak dingah thisen tengteng a ṭulnak san cu Pathian i khak zomi kan si ruangah, khak zomi cu ngaidam dingah thisen loin a ngah lo tiah dan in, Pathian in dan a rak tuah. Hebrai bung 9 cang 22 kan siar zo. Pathian lak i si uire kan si zo ruangah, uire zomi cu a maktu i hnen i kir sal dingah thisen loin a ngah lo. Uire ngaidamnak dingah thisen a ṭul. Curuangah Hebrai bung 9 cang 22nak ah thisen loin sual ngaidamnak hrimhrim a um lo tiah a rak tinak san a si. Okay. Asile kan sual ngaidamnak ding thisen tengteng a ṭulnak san kan thei zo. Step pahnihnak ka kai ci ding. Asile kan sual ngaidamnak ding hrang i thisen in phuttu zo a si. Phut timi te hi, hi ṭongkam te ka vun hmang ta ding, a voikhatnak te ah le hnu ah cun dil ti tla ka hmang ko ding. Pathian in kan sual ngaidamnak dingah thisen in dil a si lo, in phut a si. Demand. Mirang kan sim si le, Pathian in kan sual ngaidamnak dingah thisen in demand a si. In dil a si lo, in ngen lo, in phut a si. Demand mi a si thisen hi ngaidamnak ding hrangah timi te ka rel duh. Kannih Lai ṭawng cun in dil kan ti mei te aw, dil ti ka hman khal a si le, dil timi cu zaangfahte in pe thei ke, cucu in rak pe aw ti khi dil a si. Tu cu dil a si lo, phut a si. Thisen in pek lo cun nan sual ngaidam a theih lo ding. Curuangah nan sual ngaidam nan duh le thisen in pe uh timi kha demand a si. Le Pathian in kan sual ngaidamnak dingah thisen in phut a si. Thisen in phuttu zo a si Pathian. Kan sual ngaidamnak ding hrangah thisen in phuttu Pathian a si ahcun a petu ding cu zo a si, kanmah a si. Kan sual ngaidam a si theinak dingah Pathian in thisen in phut, cun cuih thisen cu kanmah in kan pek a ṭul. Cuih thisen cu kan pe thei maw si le? Pe thei lo. Pathian in kan sual ngaidamnak ding hrangih in phutmi thisen cu kan pe thei lo. Ziang ruangah cuih thisen kan pe thei lo ti a si le? Kan sual ruangah pe thei lo kan si lo. Kan borhhlawh ruangah pe thei lo kan si lo. Kan sual ngaidamnak ding hrangih thisen kan pek thei lonak san cu thisen thianghlim pek ding kan neih lo ruangah a si. Kan sual ngaidamnak dingah thisen menmen a ngah lo. Ran thisen a ngah lo, caw thisen a ngah lo. Ziang ruangah ran thisen, caw thisen, tuu thisen, me thisen ti vek kannih sual ngaidamnak dingah a ngah lo. Israel pawl cu a rak ngah e, Israel pawl cu Pathian fa sinak co ciatu, Pathian ih hrilmi miphun, chosen people an si. Kannih cu Pathian fa a si hrih lomi kan si. Israel pawl cu an nitin thil tuah sualmi ngaidamnak ding hrangah a si. Nitin thil tuah sualmi ngaidamnak ding hrangah cun ran thisen an rak hmang thei. Kannih cu kan nitin thil tuah sualmi ngaidamnak ding hrangah si loin kan sinak sual, kan original sin, nui pum sung si kan um lai ih misual kan sinak kha kan original sin ngaidamnak ding hrang a si ruangah thisen lo cun a ngah lonak si kannih cu. Thisen aw, ran thisen a ngah lonak si. Cu lawng si lo, Israel pawl cu ziang ruangah ran thisen hmangin raithawinak an rak tuah thei? Annih cu kum khat daih lawng a si. Kannih cu kumkhua daih a si ruangah ran thisen men a ngah lo ti kha kan ten thei ding ka duh. Cu ruangah Pathian kan sual in ngaidamnak ding hrangah ziang ruangah thisen kan pe thei lo ti si le, thisen thianghlim, Pathian ih lungkim zawng, Pathian ih cinat zawng thisen kan pek thei lo ruang a si. Asile cuih thisen kan pek thei lo le ziangtin kan um ding? Pathian in phutmi thisen kan pek thei lo le ziangtin kan um ding? Ngaidam kan si thei lo ding. In ngaidam thei lo ding. In ngaidam thei lo cun ziangtin kan um ding? A hnen kan thleng thei lo ding. A hnen kan thlen thei lo cun ziangtin kan um ding? Hell ram kan tla ding. Ka sim nawn sal ding hihi, a hau zet a bang nain sim nawn sal ka duh. Pathian in kan sual ngaidam theinak ding hrangih in phutmi thisen cu kan pek thei lo le ziangtin kan um ding? Ngaidam kan si thei lo ding. Pathian in ngaidam thei lo ahcun vanram a hnen kan thleng thei lo ding. A hnen kan thlen thei lo cun hell ram kha a sure si, a ti ciami si. Curuangah thisen hi pek ngeingei a ṭul. Cuih thisen kan pek thei lo cun Pathian ngaidammi kan si thei lo ding, vanram kan kai thei lo ding, hell ram kan tla ding ti a fiang si. Asile cuih thisen kan pek thei lo ruangah kan thin a har dah maw? Har dah hlah. Pathian in kan sual ngaidamnak ding hrangih in phutmi thisen kan pek thei lo ruangah kan thin a har dah lo. Zo si thinhar ih um ti a si le, Bawipa Pathian a thinhar a si. Kha hi thute ṭha kan ngai ta ding. Pathian in kan sual ngaidamnak ding hrangih in phutmi thisen kan pek thei lo ruangah a tuartu ning kanmah thinhar loin Pathian sawn a thinhar a si. Thisen kan pek thei lo ruangah Pathian in a tuarnak ding san a um maw? Um lo. Zo in a tuar ding? Kanmah in kan tuar ding. A tuartu ding man thinhar loin Pathian a thinhar a si. Kha, asile Pathian hi ziang ruangah a thinhar timi nemte, zaangfahten an mute tau ka vun lo sut ta ding nangmah. A tlun ta um kha ka vun lo sut ta ding. Nemte kha, aw, kan feng theinak dingah. Pathian in kan sual ngaidamnak ding hrangih in phutmi thisen hi kan pek thei lo ruangah, ziang ruangah Pathian hi a thinhar? Nemte kha ka lo sut. Ka thusun ah na thei thei maw? Ka thei fiang deuh lo, Sayapa. Aw. Kan sual ngaidamnak ding hrangah Pathian in thisen in phut, in demand. Cuih thisen cu kannih in kan pe thei lo. Thisen kan pek thei lo cun Pathian in kan sual in ngaidam thei lo ding. Kan sual in ngaidam thei lo cun vanram kan kai thei lo ding. Van kan kai lo cun hell kan tla ding ti cu a ti cia. Cumi ruat in kan thin a har dah maw kannih? Har dah lo. Zo sawn a thinhar? Pathian a thinhar. Asile kan sual ngaidamnak ding hrangih in phutmi thisen kan pek thei lo ruangah, ziang ruangah Pathian a thinhar timi kha ka mi khun a si. Ziang ruangah Pathian a thinhar? A ni tuarnak ding a um a sawm, thisen kan pek lo tla le. Kanmah si tuartu ding. Ziang ruangah a ni lamlam a thin a rak har timi kha ka question si. Pathian in ti kanmah kha in phutmi kha kan pek thei ding kha a beisei tuk i khami kha kan in kan pek thei lo tikah kha a thin a har. Ziang ruangah so a thin a har? A duhmi, amah a tummi rori kha a ngah lo ruangah. Okay. Ka lungawi. Hlute, ziang ruangah Pathian in in phutmi thisen kan pek thei lo ruangah Pathian a thin a har? Mizo in min zawt lawk thei ngem? Aw, Mizo ṭawng a mi hman. Okay. Kan sual ngaihdamna tur atan Pathian in thisen min phut. Cu thisen cu kan pe thei lo. Thisen min pek thei, aw, Pathian in a min phut thisen kan pek thei lo chuan kan sual ngaihdam a ni thei lo vang. Kan sual Pathian in min ngaihdam theihna tur atan thisen kha min phut a ni. Cu thisen kan pek thei lo chuan min ngaidam thei lo vang, min ngaihdam thei lo chuan vanram kan kai thei lo vang. Vanram kan kai dawn lo chuan hremhmun kan tla dawn ti kha a sure a ni, a chiang a ni. Chuvang chuan Pathian in thisen min phut a kan sual ngaihdam nan, chu thisen chu kan pe thei bawk si lo va. Kan pek thei lo avangin Pathian chu a rilru hah a ni. Engvangin nge thisen min phut a chu kan pek thei lo avanga a rilru a hahna chhan hi engvangin nge? Min hmangaihna vangin. Okay, ka lawm lutuk. A ṭha. A nih leh ka zawt leh lawk ang che kha, aw, lo ngaithla leh lawk. Ka vun sut law law ding aw. A nih leh Pathian in min hmangaih avangin thisen kan pek thei lo avangin a rilru hah a ni ti chu i hre chiang tawh. A nih leh ti hian ka zawt ang che. Pathian in min hmangaih taktak ni se, enge rilru hah a awm ngai? Ama thu thu a ni lawm mi? Thisen tel lo pawn a duh leh a thuneihna hmangin vanah chuan min hruai kai thei mai lawm mi? A thuneihna hmangin vanah min hruai kai pawh ni se, tu in nge complain thei ang? Ama thu thu a ni lawm mi? Ani tan tu nge hlo tur awm? Ani tan tu nge zah tur awm a? Ama thu thu alawm. Thisen tel lo pawn engatinge vanah chuan min hruai kai mai lo? Rilru hah a awm awm a ngai dawn em mi? Ti kha ka zawt leh lawk che ni. A chhan chu ani a thisen in min tlan tuah, keinin a tan tih thei kan nei ve si lo kha. A thisen in min tlan tuah a la ni lo. Thisen min tlan hma thu ni ka zawt che tun hi. Aw. Thisen kan pek theih lo thu ni ka zawt che ni. Thisen in min la tlan lo. Engvang nge a rilru hah? Min hmangaih taktak ni se rilru hah ngai dawn em mi? Thisen lo pawn vanah chuan min hruai kai thei mai lawm mi? Thisen tel lo pawn vanah min hruai kai se, tu in nge complain ang? Tu in nge Pathian a hau ngam awm ang? Tuman an hau lo ang. Tuman an complain thei lo. Chuti si engatinge rilru ti hah ngai a ni tan? Thisen lo pawn min hruai kai mai se. A thu vek alawm. Ti kha ka zawt che ni. Ka hre lo. Ka hre lo, okay. Ka lungawi. Aw, Hlute, i piangthar tawh rereng, by the way? Aw, piangthar. A ṭha, ka lawm e. Tunlai hmeichhia chu piangthar lo hi in duh lo va, in thar vek zel a. Okay. Zo ha ka lo suh tak e. Aw, himi te hin ka duh zawng te i phi thei tu um lo la. Collection, Mawite. Mawite kha ka vun sut ding, zo nuam nu kha. An mui to. Oh no. Nama i kha. Okay. Ziang ruah Pathian a thin a har? Thisen lo cun a duh le van a in hruai thei lo sawm, thisen tel lo khalin. Thisen luang lo khalin a thuneihna in in hruai thei lo maw? In hruai sela zo in so complain ning, zo so a ṭih Pathian in? Na ṭong a nim tuk thuk thawn, ringpin. A ṭong nan thei thei maw? Eheu, zio din so. Engmawi, nangmah ka vun lo sut ke, Mawi, Mawite, Engmawi. Nute Singapore, aw, uire ngaidamnak dingah thisen a ṭul ruangah ka lung a awi, Nute Singapore kha. Ui ha siamah kha. Nute, camera te on maw on lo so si? Ka on ko, siapa. Zia so ka lo hmuh lo. Khui nik vun ṭong hnik e. Okay, Nute Singapore, thank you so much. Kha, ziang ruangah Pathian in kan sual ngaidamnak dingah thisen in phutmi kan pek thei lo ruangah a thin a har? A duh le a thuneihnak in van ah cun in hruai kai thei mei lo sawm. Minung dan in ruah cun hruai kai thei e. Thisen tel lo khal in van ah in hruai sehla zo in so complain ding? Zo in so Pathian dodal ngam um ding? Ziangkim amah thu thu si lo maw? In duhdawt taktak le cu thinhar a ṭul lo. Thisen lo khal in van ah in hruai kai thei a si, tiah ruah a olte. Asinain Pathian khal in thisen lo in van ah in hruai kai thei lo a thuneihnak in. Ziang ruangah? Pathian in ṭihmi a neih ruangah a si lo. Pathian in hmaisongmi a neih ruangah a si lo. Thisen lo in sual ngaidamnak a um thei lo ti dan tuahtu hi Pathian a si. Hlute kha ka thurelmi pawl hi na theithiam thluh maw? Mizo ṭong na hmang tikah, okay. Ka theithiam lo na um le sut aw. Kha Pathian in mi hmaisongmi a neih ruangah a si lo. Pathian in mi ṭihmi a neih ruangah a si lo. Ziang ruangah so thisen tel lo in van ah in hruai kai thei lo kan ti a si le, thisen lo in sual ngaidamnak a um lo timi dan tuahtu hi amah a si. Curuangah kan nungzan ka rel zo kha. Billy Graham ih sermon ka lo ruah zo kha. Pathian hi duhdawttu Pathian a si. Duhdawtnak ih khat Pathian a si nain Pathian in duhdawtnak lawng a nei lo. A hngetkhauh zetmi dan khal a nei a si. Curuangah a hngetkhauh zetmi a dan cu a duhdawtnak ih ruangah a danglam dah lo ti kha na thei dingah ka duh. Pathian ih tuahmi dan hi a duhdawtnak nasa zet khal in a ṭhiatbal thei lo. Pathian in a dan hi ṭhiatbal sehla Pathian ih biak a tlak lo ding. Pathian cu a dikmi Pathian a si. A thupar ih ṭhum awmi a si. A hngetkhauhmi dan neitu a si. Curuangah Pathian a thin a harnak a si. Thuṭhimnak ah thisen lo in sual ngaidamnak hrimhrim a um lo ti dan tuahtu hi Abraham si bang ta sehla, nang le kei hell ram kan tlak ding hnak cun cuih dan cu Pathian in a ṭhiatbal thluh ding. Thisen lo in sual ngaidamnak a um thei lo timi dan hi Moses in amai pa lungsuak ih a ngan menmi sehla Pathian in a ṭhiatbal thluh ding hell ram kan tlak ding hnakin. Ka rel duhsan nan theithiam ko lo ti ka ruat. Thisen lo in sual ngaidamnak a um lo timi Presbyterian kawhhran dan ih ngan menmi sehla, Gospel kawhhran dan ih ngan menmi si sehla, Baptist kawhhran dan ih ngan menmi si sehla, Pathian in a ṭhiatbal thluh ding. Hell ram kan tlak in siang lamlam lo. Asinain thisen lo in sual ngaidamnak a um lo timi dan tuahtu amah Pathian a si ruangah amai dan lala cu amah in a ṭhiatbal a ngah lo. Cucu Pathian a thinharnak a si. Ka relmi tabaw kan pau ding tiah ka ruat. Curuangah Pathian ih a thinhar taktak ti kan thei nain ka vun rel duhmi cu Pathian in leitlunmi in rundam hi olsam te in rundam a si lo ti kha na thei dingah ka duh. Tu Christmas tla kan nai tlang ko. Pathian in olsam takin in rundammi kan si lo ti kan thei dingah ka duh. A ṭawan hrimhrim a tuah ah tla kan ruat pang kei a si lo. Leitlunmi pawl in rundam dingah Pathian hrangah thil harsa zet a um, thil buaithlak zet a um, harsa zet le buaithlak zet a si in rundam. Cucu kan theih dingah ka duh. Curuangah a si, thuk deuh ih ka vun khernak san. Cuti Pathian a thinhar ih Pathian in ziang a tuah? Van ah tonawk khawmnak an tuah a si. Van ah tonawk khawmnak, Mirang in kan sim sehla meeting, van ah meeting an nei, tonawk khawmnak an nei. Van ah hin tonawk khawmnak an nei ṭheu timi tla hi na thei dingah ka duh. Genesis bung 1 ihsin bung 12 karlak ang hrawng ah khan tonawknak voi ruk lai an nei a si ti hi nan thei dingah ka rel duh. Van ah hin an tong aw khawm ṭheu, thu an rawn aw ṭheu. Jehovah in minung tuahnak ding thu khalah keimah vekin minung ka tuah ding a ti lo. Kanmah vekin milai kan sersiam pei uh a ti. Let us make man. Let us make man a ti. Kanmah vekin milai kan tuah pei uh a ti. Kha kha thurawn aw a si. Hngihhngai aw a si, Kawl ṭong kan sang a si le. Isaiah bung 1 cang 18nak khalah Mizo Bible ah cun, "Hawh te uh, i ngaihtuah tlang te ang uh," a ti. Khakha Jehovah in a duhdun thu a tawlrel lawk mei lo. Thurawn awk khawmnak an nei a si. Satan in Job a tukforh ding khalah khan Satan van ah a hung kai ih Job bung 1 cang 6 cang 7 vun siar hman aw. Satan van ah a hung kai tikah van ah ziang an rak tuah? Vancungmi pawl, Pathian fale pawl tonawk khawmnak an rak nei a ti. Van ah tonawk khawmnak an nei ṭheu a si ti kha nan theih nek ka rel duh. Curuangah leitlun mi pawl hell ram kan tlak lonak dingah, leitlun mi pawl hell ram tla loin vanram kan kai theinak ding hrangah Pathian a thin a har ih Pathian in van ah meeting a ko. Van ah tonawk khawmnak an nei. Cucu si Mizo hla phuahtu in hla in phuahsak ih ziangtin hla in phuahsak? Mal min sawm turin van khua an ro an rel. Si lo maw? Tu Christmas December ta cun kan sak dup do thlang. Mal min sawm turin van khua an ro an rel. Cucu Good Friday ah kan sak dah lo. Christmas ah kan sak ṭheu. Pathian in a fapa min pe tur hian olsam takin min pe lo, van ah ro an rel a ni. Pathian in mal min sawm turin a fapa min pe turin van ah ro an rel, van ah meeting-nak an nei a si. Fapa Jesuh Khrih ka le olpa tlawng ih pekmi kan si lo ti kan theih nia ka rel duhnak san a si. Van ah ro an rel, ziangtin ro an rel, leitlun mi pawl ziangtin kan tuah ding? Kan hnen ih uire zomi an si. Kan dawisuah zomi an si. Kan dan an pahbal ruangah fa ihsin kan khak, khak ti kha hlute tuithlar tina. Kan fa ihsi kan khak zomi, kan tuithlar zomi an si. Tuithlar zomi fa, khak zomi fa ngaidamnak dingah thisen lo in a ngah lo. Uire ngaidamnak dingah thisen lo in a ngah lo. Cumi dan le kan tuah zo fawn. Kan phutmi thisen le in pe thei fawn lo. Thisen lovin kan hruai mei ding kan ti le kanmai dan tuahmi kanmai ṭhiat ban a ngah fawn lo. An lu a zing ve zet si van ah hin. Ziangtin kan tuah ding tiah ro an rel. A netnak ah ziangtin thutluknak an tuah? Fapa, ziang lam lo khale nang leitlun rundamtu dingah na pum pe aw mei aw an ti. Cunah Fapa hi leitlun rundamtu dingah a pum pe aw dingin thutluknak an tuah. Cule Fapa cu hriak an thih. Khai hriak thih kha Greek in Christo an ti. Mirang in Christ an ti kha, Khrih kan ti kha, hriak thih tinak a si. Asilole siangpahrang tinak khal a si. Mizo in Khrista kan ti kha, hriak thih tinak a si. Leitlun rundamtu dingah Fapa cu hriak an thih. Fapa ih liangpar ah a ṭhu maw? Asile cuih Fapa cun leitlun in rundam theinak ding hmanah a harsa tuk lai, ṭha tein ngai aw. Fapa Jesuh in van ihsin leitlun a rundam thei lo. Olsam tuk ih rundammi kan si lo. Van ihsin tohmun ih rundam menmi kan si lo. Leitlun mi in rundam theinak dingah ngaidamnak ding thisen a ṭul ruangah Thlarau a simi Pathian cu, Thlarau a simi Fapa cu minung sinak nei in, human being, minung sinak nei in leitlun ah a run a ṭul. Van sunlawinak hmuahhmuah tlansan in camsiatnak leitlun ah Jesuh a rung ṭum a ṭul hlo ko. Cu hmanah ziangtin a rung ṭum a ṭul, taksa nei a rung ṭum a ṭul. Taksa nei ding cun physical body, taksa nei ding cun mipa ci le nunau ci a kom awk lawngah minung si a theih. Jesuh hi minung si dingah mipa ci le nunau ci kom awk le a ngah lo. Mipa ci in minung ah a cang a si le sual fa a si ve thotho ding. Cumi hman kha thil buaithlak tak a si. Leitlun in rundam ding hi olsam te si lah ko. Buaithlak ko. Van ih sunlawi ropinak hmuahhmuah tla tlansan thluh ta a ṭul si. Cu hmanah minung sinak nei in leitlun ah a rung suah a ṭul lai si. Hei, cuticun leitlun rundamtu dingah Fapa cu hriak an thih. Leitlun rundamtu ding a si ruangah hmin ah Jesuh an sak. Isua, Isu an ti Mizo in. Jesuh timi hmin sullam cu rundamtu tinak a si. Jesuh Khrih timi cu rundamtu ding ih hriak thihmi tinak a si. Asilole Lal Jesuh tinak tla a si. Kha asile thupiak kan lut ding. Nang le kei kan sual ngaidam a si ih hell ram tla loin vanram kan kai theinak dingah zo in thisen in phut? Pathian in. Kan pe thei maw? Pe thei lo. Kan pek thei lo ruangah zo in Fapa in pe? Pathian in. Zo in ngaidamnak dingah? Pathian in ngaidamnak dingah. Kha ṭha ten rak ngai ni ko. Kan sual ngaidamnak ding hrangah thisen in phuttu zo a si? Pathian a si. In petu te zo a si? Pathian a si. In ngaidamtu ding te zo a si, Pathian thotho a si. Kha in phuttu Pathian in, rak ngai ta ṭha tein, in phuttu Pathian in in phutmi in pek a si ahcun, in phuttu Pathian in in phutmi in pek a si ahcun, in phuttu Pathian cun in ngaidam tengteng kem? Ngaidam tengteng ning ti a ti cia si. Zaangfah tein hnemte khan amah i vun on sal ta aw. Ningzah ding a um lo, kan zate kan feng theinak dingah a tlun lam i lang fiangfiang kha ka lo sut men ho ko maw? Kha kan sual ngaidam kan si theinak dingah thisen in phuttu kha Pathian a si hnemte. Cui thisen in phuttu Pathian in pek khal in pe a si. In ngaidamtu ding khal Pathian a si. Voikhat te ka sim nawn sal ding. Kan sual ngaidam kan si theinak dingah thisen in phuttu Pathian, in petu Pathian, in ngaidamtu ding khal Pathian. Cuti a si ahcun hnemte nang le kei sual ngaidam kan si i vanram kai thei dingah kan hrangah thil harsa um kem hnemte? Um lo ning. Um lo ding, ka lungawi. Ngaidam kan si tengteng ning ti a ti cia maw? Ti cia. Ti cia, ziang ruangah a ti cia nak san? In ngaidamtu ding Pathian in, in ngaidamtu ding Pathian in, in ngaidamnak ding hrangah thisen in pe maw? Pe. Pe. Cuti a si ahcun nang le kei cu ngaidam kan si tengteng ning ti cu a sure, a ti cia mi si. Curuangah hell ram tlak duh loin vanram kai a duh taktak tu i hrangah cun thinphan ding buai ding a um lo. Hell ram tlak ka duh lo, vanram kai ka duh tuk na ti a si phot ahcun hell ram na tlak hrimhrim lo ding, na kai tengteng ding ti hi a ti cia si. Ziang ruangah hell ram tla lo i vanram kai dingah thisen a lo phuttu Pathian, a lo petu khal Pathian, a lo ngaidamtu khal Pathian a si ahcun na kai tengteng ding ti hi amah khan a si. Curuangah mizan ah ka rel zo, na duh le duh lo si thlang tu cun vanram kai na duh maw? Na duh ahcun na kai tengteng ding ti a fiang si. Ziang ruangah na sual ngaidam a si theinak dingah Pathian in thisen a lo phut nain thisen cu nang in na pe lo, na pek theimi a si lo. A lo phuttu amah in a lo pe. A lo petu amah in a lo ngaidam ding kha ngai aw. Thisen in phuttu Pathian, in peksaktu Moses si bang ta sehla, Pathian in in ngaidam taktak lo men thei ti tla ruah ding a um ding. Min phuttu Pathian a ni a, min peksaktu hi Mosi a ni se chuan Pathian in min ngaidam thei taktak a ngem le ti te pawh buai tur a awm thei mahna. Mahse, tunah chuan min phuttu amah a ni a, min phuttu amah vekin min pek chuan engatinge amah chuan min ngaihdam lo vang? Chuti a si ahcun vanram kai duh taktak tu hrangah ziang so buai ding um nawn? Hi thu hi Tahan ah ka rak zirh dah i, tu ka lo simmi te ciah hi ka sim i, ti ngonu te Tahan i mi hnen um si, Mawite i kan ti. Rundamnak a co i ka lung a awi law law, a ṭap hliap lo. Mizo ṭawng in ka zir i cun ahcun ka thuzir lai ah Mawite nih timi cu, "Pu, cuti cu kei pawh vanram ka kai ve thei ang tiraw?" i ti. "Kai ve thei dawn e," ka ti. "Pu, vanram kai hi ka duh sia maw?" ti. Amah le kum 17 te si cu, tleirawl te. "Pu, vanram kai ve hi ka duh sia maw? Hremhmun hi ka hlau sia. Hremhmun ka tlak lo nain, vanram ka kai ve thei nain, midang angin kohhran ah ka in hmang ve thei si lo va. Midang angin ka in pumpek, ka in pumpe ve thei si lo va. Hei ka dinhmun cu min hria a. Mahse, hremhmun hi ka hlau sia, vanram kai ka duh sia, vanram ka kai nan enge ka ti ve ang ti ka ngaihtuah hian, ti ṭul a ka ngaih te engmah ka ti thei bawk si lo va. Mahse, tunah chuan chu kan sual min ngaihdam nan Pathian in thisen min phut a, min phuttu amah Pathian vekin min pe a, min petu amah Pathian vekin min ngaihdam dawn chuan kei pawh ka tel ve ang tiraw?" a ti. "Tel ve dawn e, nang pawh i kai dawn alawm. Vanram i luh theihna tur atan Pathian engmah a phut tawh lo va che. Tunah chuan Krista thisen avanga ngaihdam i nihna hi pawm la, chu chu Pathian in a phut che ni," ka ti. "Pu, ka lawm lutuk aw," ti. A ṭap fiap fo si. Ka lungawi, ka diriam law law. Vanram kai a duh taktak tu hrangah cun vanram a kai theinak ding thu a theih tluk i lungawinak dang a nei lo. Hell ram tlak a duh lo tu cun, hell ram tlak a ṭih taktak tu cun, hell ram ihsi a luatnak ding thu a theih tluk i lungawinak dang a nei lo. Nang teh vanram kai hi na duh taktak maw? Vanram kai duh taktak tu hrangah cun hi thu hin lungawi lo a theih lo. Na kai tengteng ding. Ziang ruah na kai ding? Nang i thil ti a tel lo, nang i thil tuah a tel lo. A lo phuttu amah in a tuah thluh si. Kan dung Saiha thawnginn ah, nan thei ko lo maw, Saiha, aw, Mizoram Saiha. Saiha thawnginn crusade ka tuahnak ah thawngtla pawl ka sut. Enge in cak ber ka ti. Zalen an ti. Chuah zalen kan cak ber an ti. Ziang nan cak bik ka ti ka sut hai i, thawnginn sung a si suah zalen hi kan cak bik an ti. Asile, thawnginn sung a si nan suah zalen theinak ding thu thei awla nan lung a awi kem ka ti. Awi en ti. Ngai uh. Thawnginn sung i si suah cak dauhdaunak thinlung a neitu hrangah cun, thawnginn sung i si suah cak dauhdaunak, suah duh duahdaunak thinlung a neitu hrangah cun, thawnginn sung i si an suah theinak ding thu an theih tluk i lungawinak dang an nei lo ho. Cuvekin vanram kai a duh taktak tu hrangah cun vanram an kai theinak ding thu an theih tikah an lung a awi si. Kha asile, ka lo sut sal ding. Thawngtlapa cu kha hnemte vun on sal. Thawngtlapa cu amah thawnginn ah a um nain a hmuh kaitu cu zo a si? Cozah lam dan te na thei maw, ka vun lo sut ding. Thawngtlapa cu amah thawnginn ah a tla nain thawnginn sung si a suah theinak dingah zo in thu a nei? Thawnginn uktu si kei cu. Lamlam, thawnginn uktu cu thawngtla kiltu men a ko. Thawnginn uktu in thawngtlapa kha a hmuh a kai lo. Thawngtlapa i a hmuh kaitu kha zo si? A thei nan um le in vun sang na ko. Judge, tayatuci. Tayatuci. Oh, judge, tayatuci. Kha a ṭha. Hnemte na thei ti aw. Thawngtla cu amah thawnginn ah a um i thawnginn sung kiltu cu jailer asilole superintendent si. Thawnginn sung i kiltu cu jailer lo le superintendent si. Thawnginn sung i an par i thuneitu cu jailer lo le superintendent si. Asinain jailer le superintendent thu in thawnginn sin a suak thei lo. Thawnginn sung si a suah theinak ding thuneitu cu a hmuh kaitu, a case kaitu, tayatuci judge a si. Cun asile, cui thawngtlapa cu thawnginn sung si a suah theinak ding hrangah zo in thu a nei ti asile, tayatuci pa i thuneitu bik a si. Asile, thawngtlapa thawnginn sung si a suah theinak ding hrang i thuneitu bik tayatuci pa in thawngtlapa a suah theinak ding hrangah ziangkim tawlrel sak bang ta sehla, a tawlrel sak thei kem? Tawlrel sak thei ding. Tawlrel sak thei ding, a suak ngeingei kem? Suak ngeingei ding. Aw, kha, thawngtlapa kha thawnginn sung si a suah theinak ding hrang i thuneitu bik tayatuci pa si. Thuneitu bik tayatuci pa in a suah theinak ding hrangah ziangkim a tawlrel sak ahcun a tawlrel thei tengteng ding ti cu a sure, a ti cia. Thawngtlapa kha a suak tengteng ding ti cu a sure, a ti cia si. Nang le kei hell ram tla lo i vanram kan kai theinak ding hrang i thuneitu bik i Bawipa Pathian a si. Hell tla lo i van kan kai theinak ding hrang i thuneitu bik Pathian in van kan kai theinak ding hrangah ziangkim in tawlrel sak a si ahcun a tawlrel thei kem? Tawlrel thei tengteng ding ti a ti cia si. A si ahcun kan kai tengteng ding ti cu a ti cia si. Pathian min thangṭhat ko seh. Cucu si ko. Ayo, nang le kei hell ram tla lo in Siapa, na ṭong a hlo. Na aw a hlo. Ngah cuang lo. Midang a ngah maw ka thei lo, keimah a hlo. A ngah lo. Siapa a suak lo ko la rung lut sal mai ta. Cule a ngah ding ka zum. Ka wifi cu ṭha ko nan so khawh mi tu kha. Oh. Okay, kha a si le kan sim sal ding. Hell ram tla loin vanram kan kai theinak ding hrang ih thuneitu bik cu Bawipa Pathian a si. Hell tla lo ih van kan kai theinak ding hrang ih thuneitu bik Pathian in hell tla lo ih van kai dingah ziangkim in tawlrel sak a si ahcun a tawlrel thei tengteng ding ti kha cu a ti cia a si. Curuangah vanram kai duh taktak tu cu vanram a kai tengteng ding ti cu a ti cia a si. Thuṭhimnak ah keimah hi thawngtla ka si. Keimah hi thawngtla ka si ih damsung thawngtla dingah Taya Tu Ci pa in decree i chiah. Damsung thawngtla ding ih convict mi ka si. Asinain ka cianmazi a ṭha lo tuk. Kum khat hman thawnginn ah ka um thei nawn lo ding. Kum khat ka um bet a si le ka thi ding. Cutluk ih cianmazi ṭha lo mi ka si. Cumi cu Taya Tu Ci pa in i theih tikah, Taya Tu Ci pa in i zaangfak tuk, Taya Tu Ci pa in ziang i ti ka hnenah, ṭha ten ra ngai aw. Kha damsung thawngtla ding na si. Asinain tu kum khat te hman thawng na tla a si le, na cianmazi in a tuar nawn lo, na thi thlang ding. Curuangah paisa ting 50, ting 50 rak keng awla tui a tanglai mi na case hmuahhmuah, na hmuh hmuahhmuah ngaidam na si ding. Paisa ting 50 rak keng awla cuticun kumkhua thawngtla vekin ka lo ngansak ding ih thawnginn sung ihsin na case ka release ding, na case ka suah, na case ka cemter ding. Ting 50 rak keng aw i ti. Taya Tu Ci pa thawnginn sung ihsi ka suah theinak ding hrang ih thuneitu bik in thawnginn sung ihsi ka suah theinak ding hrangah ting 50 i demand si. Asinain cui ting 50 cu kei in pek ding ka nei lo, fangkhat hman. Taya Tu Ci pa in ziang a thei? Ting 50 pek ding a nei lo, nu le pa harsa ten si, ting 50 pek ding a nei lo ti Taya Tu Ci pa in i thei. Thawnginn sung ih ka thi ding le i siang fawn lo. Thawnginn sungah thi lo ih ka suahnak ding hrang ih i phutmi ting 50 le ka nei fawn lo. Cutiah Taya Tu Ci pa a thinhar ih, ziang lam lo kha le hitin ka tuahsak a ṭul ding tiah Taya Tu Ci pa in khua a ruat ih, ting 50 cu amah in i peksak. Ting 50 cu amah Taya Tu Ci pa in i peksak ih, cule a cazin ah ting 50 i pe zo a si tiin a ngan khum. Kha a si le, thawnginn sung ihsi ka suah theinak ding hrang ih ting 50 i phuttu zo a si, Taya Tu Ci pa. Ting 50 i pe ih i tawlrel saktu te zo a si, Taya Tu Ci pa. I ngaidam i suahtu ding te zo a si, Taya Tu Ci pa. Thawnginn sung ihsi ka suah theinak ding hrangah cun Taya Tu Ci pa ih lungawinak lawng a thupi bik mi si. Ka suah theinak ding hrang ih ting 50 i phuttu Taya Tu Ci, i petu Taya Tu Ci, i suah theitu ding khal Taya Tu Ci. Asile thawnginn sung ihsin ka suak tengteng kem? Suak tengteng e. Taya Tu Ci pa in i sim kha, ting 50 ka lo phutmi kha i pek thei lo ruangah keimah in ka lo peksak, a pakhatnak ah. Cui ting 50 cu keimah ih paisa ka lo peksak ih, ting 50 kha pe thluh in ka lo ngansak zo. Tuihsun ihsin na hmuh a cem, thawnginn sung ihsin suak aw i ti sehla, Taya Tu Ci pa in tuihsun ihsin na hmuh a cem, thawnginn sung ihsin suak aw i ti hnuah hin, jailer ṭhawnghmu pawl mithmai zoh in a cang thei ke maw, ka suak thei pei maw, ka ti nan zum maw? Taya Tu Ci pa meu in vawiin ah i case a zo tawh, i hmuh a zo tawh, nuaih 50 kha keiman ka peksak vek tawh che ni. Chuvang chuan jail aṭanga i chhuah theihna tur atana thuneitu ber keiman i case ka thai bo vek tawh a, nuaih 50 ka phut che pawh keiman ka peksak tawh che ni. Chuvang chuan vawiin aṭangin jail aṭangin i chhuak thei ta a ni tiah Taya Tu Ci pa i ti hnu chun ziangtin ka ti ding? Taya Tu Ci pa a ni thei dawn em mi? Jailer ten min phal dawn em mi? Ka ti kem? Ti lamlam hlah. Thawnginn sung ih ka suahnak ding hrang ih thuneitu cu Taya Tu Ci pa si ruangah, Taya Tu Ci pa na suak i ti hnu hnu cun, thawnginn sung ihsi suah cak dauh dauhtu kei cu ka lungawi dan ding cu rel cawk lo in ka lungawi ding. Cutluk ih vanram kai a duhtu, cutluk ih hell ram tlak a duh lotu cu hnemte, Pathian in kan sual ngaidamnak ah hell ram na tlak lonak ding hrangah thisen a lo phut, na pe thei lo, na pek thei lo ruangah Pathian in a fapa a lo pe. Cuih fapa a lo petu cu Pathian a si. A lo phuttu Pathian a si. Cuih thisen hmangin Pathian in a lo ngaidam. Cucing khalin kei cu ka kai thei taktak ke maw, a cang thei ke maw, ka kai thei ka zum cuang lo ti ding a um ke maw hnemte? Um lamlam hlah. Ṭaya tu ci pa in ting 50 ka lo peksak keimah in na ai ah, na case tunah ka phiat thlo thluh zo, na hmuh a cem zo, thawnginn sung sin suak aw i ti ṭaya tu ci pan. Ṭaya tu ci pa a cang thei ke maw kei cu ai, ka tlarei ngaingai si lo, ka fel thei ngaingai ke maw suak sehla teh, thawng hmu pawl in teh in siang ngaingai ke maw tiin ka buai kem. Cuven ka buai si cun mi aa ka si. Bawipa Pathian in tunah na sual a lo ngaidam si. Na ṭhat le na fel ruangah si lo. Nangmai thisen ruangah si lo. Hell ram tla lo ding ih thuneitu bik Pathian in, vanram kai ding ih thuneitu bik Pathian in a ṭulmi hmuahhmuah a lo tawlrel sak thluh. Cu ṭheh hnu ah thiam a lo cotermi na si. Cucing khal a cang thei ke maw na ti a si ahcun hell ram hi na ham hrimhrim tinak a si. Vanram kai duhnak cahnak hi na nei lo lawlaw tinak a si. Rel ding dang um nawn lo. Oh, cuti vek thotho in phat ka sim sal ding. Nan zaten tlawng kai lai nan si. Nan zaten phun sarih kai lai nan si. Kei hi nan cawng u sia ci ka si. Kei hi Dan Paing ka si. Samibuai nan phit ding hrangah mi khun ka ṭhoh. Cui mi khun ka ṭhohmi cu voikhat hman nan zir dah lomi, kan zir dah lomi, nan thiam lomi hlir a si. Cumi mi khun ka ṭhohmi cu samibuai phi dingah mi khun paper ka lo zem hai. Cui mi khun nan zoh tikah zohman nan phi thei kem? Phi thei hlah. Ziang ruangah voikhat hman nan zir dah lomi si. Nan mi khun nan zoh ih nan beidong. Rualpi pawl nan sut aw. Ai, nang na thiam maw? Nang na thiam maw himi? Nan sut aw. Ai, kei ka thiam lo, kan zir dah ual lo. Nan buai thluh nan zaten. Voikhat hman nan zir dah lomi mi khun ka ṭhohmi cu ziangtin nan phi thei ding, ziangtin nan thiam ding si lo maw? Cutikah kei in ka lo zoh hai tikah, ka tlawngta pawl hi ticun zohman an ong lo ding, an sung thluh ding sisi. Voikhat hman an zir dah lomi hlir si. Mi khun ah ka ṭhoh. Hiticun an sung thluh ding a si tiah ka lo zaangfak hai ih kum khat an tlawngkai an nitna ding sisi. Curuangah keimah in ka phitsak thluh sal a ṭul ding ka ti. Kha tlawngta pawl nan hnenah hitin ka lo ti. Kha tlawngta pawl, fale pawl, nan mi khun sayuat in rak pe uh. Nan mi khun sayuat zate in ka lo laksak thluh. Kha mi khun ka ṭhohmi hi voikhat hman kan zir dah lomi si. Zohman nan thiam lo ding. Curuangah tuizan ah keimah in ka rak lo phitsak thluh ding. Cule thaizing ah ka rak sitsi thluh kei. Thaisun ah nan on le on lo ka lo sim ding ka ti. Ngai aw. Tuizan ah keimah in ka lo phitsak thluh kei. Thaizing ah ka lo sitsi sak thluh kei. Thaisun nan on le on lo ka lo sim ding ka lo ti. Cutikah nan mi khun sayuat cu ka lak thluh ih zan ah keimah in nan hmin zawn ah ka lo phitsak thluh sal. A thaizing ah ka phitmi ka zoh thluh a hmaan maw hmaan lo, ka sitsi thluh sal. Cuti si le hnemte, ai, mi khun ka har tuk si, samibuai ka sung pang kem maw ti phan ding a um nawn kem? Um nawn lo ding. Um nawn lo ding. Mi khun ṭhohtu zo si hnemte, zo in mi khun a ṭhoh? Tlawng saya ci in. Tlawng saya ci keimah in. Taktak te cun a phitu ding cu zo an si? Nanmah si lo maw? Aw. Asinain zohman nan phit thei lo ruangah mi khun a ṭhohtu keimah in ka lo phitsak thluh si. Keimah in ka lo sitsi sak thluh fawn. Asile nan ong tengteng ding ti a ti cia maw? Ti cia. Ka sung pang kem maw ti a buai nan um kem? Um lo ding. Cuti a si ahcun kei hi vanram ka kai lo pang kem maw ti buai ding a um lo lawlaw ti cu a ti cia thlang si. Ka kai tengteng ding ti a fiang zo. Ziang ruangah? Vanram kainak ding hrang thisen i phuttu Pathian, i petu Pathian, i ngaidamtu ding khal Pathian a si ahcun keimah ruangah pakhat hman a si lo ti a fiang. Keimah ruang ih van kai ding ka si lo. Nang khal na ruangah van kai ding na si lo. Si lo maw? Vanram kan kai theinak ding hrangih thuneitu bik in ziangkim in tuahsak thluh cun kan kai tengteng ding ti cu a ti cia si. Cuti a si le kha, tlawngkai sunzom a duhtu hrangah cun, tlawngkai sunzom a duhtu hrangah cun, nan lung a awi ke, awi ding, ai, ka lung a awi tuk aw, mi khun ka zoh lai ah kha cun ka beidong ih, tuikum phun sarih ka kai sal a ṭul ding si, ka sung ding si khaw tiah ka bei a dong tuk nain, siaci amah pa rori in, siaci in in phitsak sal thluh ahcun, aw, hnakum cu phun riat ka kai ding a si cu, ka sung lo ding, phun riat ka to thei ding tiah kan lung a awi ding, nan lung a awi ding. Cuvekin vanram kai a duh taktak tu hrangah cun, aw, vanram ka thleng ve thei thlang ding a si cu, ka timi a tel ual lo, ka tuahmi a tel ual lo, keimah ruangah a si ual lo, a zaten a ṭul i titu Pathian in i tuahsak thluh sal si, ka kai ding a si cu tiah kan lung a awi ve si. Asinain tlawngkai sunzom khal duhnak a nei lotu, tlawngkai peh vivo a duh lotu hrangah cun, tlawngkai peh vivo a duh lotu hrangah cun, Sami Bawi ka lo phitsak thluh ih ong hmat ka lo pek thluh khalah nan lung a awi cuang lo ding. Ziang ruangah tlawngkai sunzom nan tum lo pi? Ai, on lo, on lo, ka buai lo, tlawngkai ka tum nawn cuang lo pi nan ti men ding. Cuvekin vanram kai a duh taktak lotu hrangah cun, leitlun sual nomnak, leitlun thilri a ngainatu hrangah cun, kumkhua nunnak an neih thu kan sim khal le an lung a awi cuang lo. Si lo sawm. Curuangah nangmah na thupi, na duh maw duh lo kha ṭhum aw si. Okay. Pasarih a rak kim man lala ih kan nazi khal ih ka sukuai thluh men ning. Hei, caan a feh cak tuk ka thin a heng. Kha, vai ka te ka sim sal ding. Tahṭhim thu pakhat te ka sim sal ding, cule kan ṭheh ding. Thuṭhimnak men ah kha tahṭhimnak ka hmang sal ding. Nemte tahṭhimnak ah ka hmang zo, nemte tahṭhimnak ka vun hmang lanta ding. Nan zate hrangah thuṭhimnak ah nemte cu ka nupi a si ih a uiret ruangah ka mak. Nemte cu a uiret ruangah ka mak ih a nu le pa ih hnenah a um. Asinain nemte ka mak hnuah thu ṭha tein ka ruat ih, kan nu hi ṭhen lan ding cu a ngah lo. Ka hruai sal a ṭul ko. Mak lan a ngah lo. Ka duh lo ruangah ka ṭhenmi tla si lo. A uiret ruang, ka thinnat ruangah ka dawi tlanmi a si. Kan nu ka hruai sal ding tiah kan nu hruai duhnak ka nei. Asinain ka nupi nemte uire hi ziangvekin hruai sal duh khal sehla, lai dan ah a va hruai lawk mai a ngah maw? Ngah lo, kan rel zo. Thisen a ṭul, thisen lon a ṭul. Cutikah nemte hnenah, nemte, i uiret san ih ka lo mak zo nain ka lo duhdawtnak a keel ringring lai, ka lo hua lo. Nang thawi ṭhen awk lan ding ka siang lo. Curuangah ka lo ngaidam theinak dingah, ka lo hruai sal theinak ding hrangah kan lai dan in thisen ra lon aw ka ti. Nemte ka ngaidam theinak ding hrangah nemte cu ziang ka phut, thisen lon ka phut a si. Asinain nemte te sungin thisen lon ding, caw thah ding maw, vok thah ding maw, zianghman an nei lo. Cuih thu ka theih tikah ka thin a har tuk. Ziangruangah ka thin a har? Ka nupi nemte cu hruai ngeingei le ka duh, ṭhen awk lan le ka siang lo. Ṭhen aw lan lo ih ka hruai theinak dingah le thisen ka phutmi in pe thei fawn lo. Cutikah keimah kha ka thin a buai thlang. Pathian a thin a buai ka ti kha khavek cia a si. Ka thin a har ih ka thinlung a buai ih, asinain cuih ka thinharnak cu ka topi men lo, khua ka ruat ih, ziangtin a ka ti ding aw, nemte cu ziangtin cu ka hruai thei ding, thisen lon ding le an nei fawn lo, khua ka ruat, ka ruat ih, a netnak ah hitin khua ka ruat. E, keimah in ka caw cang ka thahsak mai a ṭul. Keimah in thisen ka lonsak mai a ṭul. Cu lo cun ka duhdawt tukmi ka nupi nemte ziangtik hmanah ka hruai thei ding ual lo, tiin keimah in ka caw cang ka that a si. Nemte ngaidamnak dingah. Cule ruai ka buatsaih sal ih, ruai ka buatsaih ih, ruai ṭheh hlanah caan serh, hun serh kan hmang. Mipi hmai le Pathian hmai rori ah, tuisun ni si tawk in ka nupi nemte uire ka ti nawn lo. Nemte a uiret ruangin ka thinnatnak hmuahhmuah a dam thluh zo. Nemte parah ka thin a na nawn lo, ka nupi ka pom zo a si, tiah mipi hmai le Pathian hmai ka puang. Hnemte amah rori khal ka sim. Hnemte kha na parah ka thin a na nawn lo. Na parah ka thinhengnak a reh thluh zo. Kan Lai dan in thisen a luang zo. Ka lo ngaidam, ka nupi ah ka lo pom zo. Ra tlung thlang aw, tiah Hnemte cu ka sawm a si. Cuti a si le Hnemte hi ka hnen in ra tlung kir sal i ka nupi si sal dingah a hrangah thil harsa a um maw pakhat tal? Um lo ti aw. Kha, Hnemte nangmah kha mic vun on sal lala mei. Um lo. Ka inn i ra tlung sal dingah, ka nupi si sal dingah, na hrangah thil harsa um lo ti aw. Kha ngai uh, nan zate ai aw, Hnemte ka sut aw kho. Hnemte cu Bai hna siat tuk cun a aw kha. Hnemte ngaidam a si theinak ding hrang i thisen a phuttu zo a si, a pasal keimah. Thisen a lonsaktu te zo a si, a pasal keimah thotho. A ngaidamtu te zo a si, a pasal keimah thotho. Cuti a si ahcun Hnemte cun a duh phot ahcun, Hnemte na duh phot ahcun ka nupi si sal dingah thil harsa a um maw? Um lo. Um lo. Ka nupi na si sal le si sal lo ding cu ziang parah a ṭhum aw? Keimah parah. Na duh le duh lo parah a ṭhum aw ti aw? Aw. Cuvek ciah ciah in vanram na kai le kai lo ding cu nangmai parah a ṭhum aw si. Thumai hruai ka rel kha. Vanram na kai le kai lo ding cu na parah a ṭhum aw si. Kei cun ka lo ngaidamnak dingah na hrangah ka caw ka that zo. Nangmah ka lo ngaidamnak ding hrang i ka thahmi ka caw cu keimah hin ka soisel ding na zum maw, Hnemte? Zum lo. Ziang ruangah? Keimah i lo pekmi cu ziang ruangah keimah in ka soisel ding si lo maw? Aw. Na sual ngaidamnak ding hrangah a lo ngaidamtu ding keimah in caw ka lo thahsakmi cu ziang ruangah ka soisel ding, ziang ruangah ka pom lo ding? Pathian in kan sual in ngaidamnak dingah thisen in phut. In phuttu Pathian in a fapa in pekmi cu, cui fapa thisen cu Pathian in ziangtik hmanah a soisel hrimhrim lo ding. Hnemte cu ka ngaidam tengteng ding ti a ti chia a si. Keimah i pekmi thisen a si si. Cuvekin Pathian in in ngaidam tengteng ding ti a ti chia ve a si. Curuangah Hnemte cu ka nupi a si sal ding maw, si sal lo ding timi cu amai parah a ṭhum aw thlang a si. Hnemte na parah a ṭhum aw si. Ka nupi na si sal ding maw, si sal lo ding, nangmai duhhrilnak parah a ṭhum aw si. Hiti cingin Hnemte hi ka nupi a si thei cuang lo a si le, ziang ruangah a si ding, Hnemte? Hiti cingin ka nupi na si thei cuang lo a si le, ziang ruangah a si ding? Na uiret ruangah a si pei maw? Si lo. Si nawn lo. Ngaidamnak thisen a luan lo ruangah te a si maw? Si lo. Ka lo ngaidam lo ruangah te a si maw? Si lo. Ka lo ngaidamnak thu na theih lo ruangah te a si maw? Si lo. Ziang ruangah ka nupi na si thei nawn lo si le? Keimah in ka tum lo ruangah. Aw, na duh lo ruangah famte. Ngai uh, nau le nu. Pathian fa si thei lo dingah tunah hin, vanram kai thei lo dingah tunah hin, Eden dum tluksiatnak ruangah a si nawn lo, nitin thilsual na tuah ruangah a si lo, mipa lo in a um thei lo ruangah a si lo, nunau lo in a um thei lo ruangah a si lo, mi thil na ruk le mi nupi na ihpi ruangah a si lo. Ngaidamnak thisen a luan lo ruang khalah a si lo. Pathian in in ngaidam lo ruang khalah a si lo. Cu ngaidamnak thutak na theih lo ruang khalah a si lo. Hi cingin vanram na kai lo a si le, nangmah in na duh lo ruangah a si. Na lungruh le na at man na tla ding tinak a si. Rel ding dang a um lo, a cawngpiah chet pakhat hman a um lo. Hnemte hi, hi cingin ka nupi a si thei cuang lo a si le, Hnemte hin ka parah vuivainak ding pakhat tal na nei thei maw, Hnemte? Nei thei lo. Nei thei lo, ka lungawi. Hi cingin Hnemte hi ka nupi a si thei cuang lo a si ahcun, Hnemte hin vuivainak ding si tete man i nei thei lo. Ziang ruangah ngaidam a si theinak dingah keimah in thisen ka phut. Keimah thotho in ka caw ka that. Keimah in ka ngaidam. Ka ngaidamnak thu fiang tein ka sim. Cucing khal in ra tlung duh cuang lo cu ziang so kei i blame thei ding? Ziangtin kei cu i mawhthluk thei ding? Ziang ruangah Hnemte cu ka nupi a si thei lo? A lungruh le a at ruangah a si. Nau le nu, tlute ka sawi hrethiam thei tiraw? Hiti cing khal ih vanram kai lo in hell ram na tlak thotho a si ahcun in na lungruh le na at ruangah a si. Eden huan bawhchhiatnak avangin tumah hremhmun an tla tawh lo vang. Nitin thil sual a ti avangin tumah hremhmun a tla tawh lo vang. Ngaihdamnak thisen a luan lo avangin tumah hremhmun a tla lo vang. Pathian in min ngaihdam lo avangin hremhmun tla tur kan om lo. Tunah cun hremhmun kan tla nih cun keimah nih na kan duh lo vang a ni, kan pom lo vang a ni. Na lungruh man cu tuar mai aw, na at man tuar mai aw, rel ding a um nawn lo. Pathian le minung lakah a clear thluh, a felfai thluh. Hnemte, ka nupi si thei sal dingah Hnemte le keimah lakah dawnkhamtu ziangtal a um maw? Um lo. Hnemte hi ka nupi si thei nawn lo dingah, Hnemte hi ka nupi si thei nawn lo dingah, Hnemte le keimah lakah dawnkhamtu zianghman a um lo. Ziangkim a felfai thluh zo. Cucing khal ih ka nupi a si thei lo cun a mai maw? Pathian le mihring inkar ah engmah daltu a um tawh lo. Engkim a clear vek tawh, a ṭul zongzong min ngaidamtu tur Pathian in min tihsak vek tawh a ni. Cucing khal in na kai cuang lo in na tla si ahcun na at man, na lungruh man, leitlun nomnak na ser tuk ruangah a si ti cu fiang. Cu lo bak rel feng dan ding hi a um nawn lo si ko. Asile Hnemte hnenah, "Hnemte, ka lo ngaidam zo, ka thin a heng nawn lo, uire ka lo ti nawn lo, inn ah ra tlung thlang aw," ka ti. Ṭha tein ka sim. Cucingin Hnemte in, "Ai, ka lo zum taktak thei lo, i ngaidam thei taktak ke maw? Ka lo ring thei taktak lo e," i ti sehla. I zum khale, zum lo khale, i rin khale, rin lo khale, a laka ih ka caw thah a ngah lo, a laka ih puai tuah a ngah lo, na duh khale, duh lo khale, tiin Hnemte hi a ban ih inn ah ka hnuk tlung kem? Hnuk tlung lamlam lo ding. Mi aa nu, mi lungruh nu, na hrangah caw ka that zo, ka lo ngaidamnak thu ka lo sim zo. Cucing khal ra tlung duh cuang lo cu na duhdun um aw ka ti ding. Cuvekin Bawipa Pathian in tunah a hnen tlung dingah in sawm a si. A hnen ih kir dingah in sawm a si. Na thei maw? Thei e. Cucing khal ih Pathian hnen ih kir duh cuang lo cu na ban in a lo hnuk lamlam lo ding. Na hrangah Jesuh ih a thi nawn sal nawn lo ding. Na hrangah Jesuh ih thisen ih for kan man a for nawn lo ding. Na duh lo cing a lo hnuk lo ding. Hnemte cu ka lo ngaidam zo, ra tlung aw maw? Na hrangah ka caw cang ka that ho kho. Uire ka lo ti nawn lo, Hnemte, ka lo duhdawt zia hi na thei lo maw? Ra tlung aw maw? Ka ti. Hnemte in, "Aw, cuti maw, kan pa, ka lung a awi tuk. I duhdawt zia ka thei fiang, ka lung a awi tuk. Hi tluk in ho maw i rak duhdawt? Ka lung a awi tuk lawmmam maw? Nangmah in na caw rori thah sak, ka lung a awi tuk," tiah Hnemte hi ka hnenah ra tlung sehla, Hnemte hnakin keimah ka lung a awi sawn ding. Cuvekin tunah Bawipa ka lung a awi tuk. Bawipa ka va lung awi tak em. Na fa sisal dingah, hell ram tla lo ih vanram kai dingah, na fa sisal dingah nang cun thisen i phut nain ka lo pe thei lo. Ka sual ngaidamnak ding hrangih thisen i phutmi ka lo pek thei lo lai ah na neihsun na fapa in pe ih, cuih na neihsun na fapa thisen ih ruang kei i ngaidam ih, na fa i pom sal hi Bawipa, ka lung a awi tuk, tiin lungawi thu sim hman aw. Nang hnakin letin Pathian a lungawi sawn si. A min thangṭhat si ko seh. Pathian kan par ih a lungawinak bik cu group leader kan ṭuan a si lo, group admin kan ṭuan a si lo, kohhran chairman le singer le evangelist kan vah hi Pathian kan par ih a lungawinak bik a si lo. Pathian kan par ih a lungawinak bik cu a Fapa in pekmi thisen ih ruang ih kan thiamconak kan pom tluk ih lungawinak dang hrimhrim a nei lo. Hallelujah. Cumi pom men cu a har a sawm. Vanram kai na duh cun pom mei aw he, a har a sawm. Har lamlam, a rang thei bikin lungawi thu sim aw. Na hnakin Pathian a lungawi ding. Hnemte ih par ih ka lungawinak ding bik cu zingzan rawl i ra sonsak ah a si lo. Nitin thuamhnaw i ra sawpsak ah a si lo. Nitin in sincaw i do sehla cucu ka lungawinak bik a si lo. Hnemte ih par ih ka lungawinak bik cu amah ih ruang ih ka caw thahmi ka ngaidamnak a cohlang ih ka hnen ih a ra tlun hi Hnemte ih par ih ka lungawinak bik a si. Ka ngaidamnak cohlang cuang loin, ka hnenah ra tlung cuang loin, ka hna hmuahhmuah i ṭuansak thluh sehla, cucu ka beiseimi a si lo. Ka beiseimi cu ka ngaidamnak cohlang ih ka hnen ih ra tlun a si. Amen. Bawipa Pathian in na nun ih a lo beiseimi cu ngaidamnak, rundamnak thuthang ṭha na theihmi, na pom ih a hnen ih na tlun kir ding hi Pathian ih a lo hngahmi a si. Cu lo ahcun ziangtlun pumpe aw in hmang aw khal awla Pathian in a lo ngaidam thei lo. Cuvekin hnemte ih par ih ka thinnatnak bik cu ziang a si? Hnemte ih par ih ka thinnatnak bik cu i uiretsan ruangah a si nawn lo. Hnemte ih par ih ka thinnatnak bik hi i uiretsan ruangah a si lo. Hnemte ih par ih ka thinnatnak bik cu ka ngaidamnak a pom duh lo ih a ra tlun duh lo ih ka thinnatnak bik a si. Bawipa kan par ih a thinnatnak bik hi kan Eden dum tluksiatnak a si lo. Ka va duh tak em. Kan nitin thilsual tuahnak hi a si lo. Pathian kan par ih a thinnatnak bik cu tui na theimi rundamnak, ngaidamnak thuthang ṭha thei cing ih a hnen ih na kir lo hin Pathian na par ah a ning a na bik a si. Curuangah Pathian in in beiseimi cu a hnen ih kir ding a si. Curuangah si Isaiah bung 44, cang 22. Zaangfahte in vun siarsak ta nek uh, pakhat in. Isaiah bung 44, cang 22. Fiah deuh khan a cang thei si le King James Bible in, King James si lo le Chin Standard Bible in. Ka siar ding aw, 22. Aw, ring deuh in aw, zaangfahten. 44, 22. Aw. 20 tiang lawng um. Ziang tin e? Isaiah bung 44:22 na ti sim. 20 tiang lawng um. Keimah ka siar. Sorry, sorry. A si ke maw? Sorry, sorry. Keimah ka run siar ding aw, siapa. 28 tiang. Aw, vun siar mi aw. Ani a Bible ah khan 20 tiang lawng a um. Aw. Okay, kan ngai ding. Isaiah 44 cang 22. Na dan pahbalnak pawl cu khuadur sahpi bangin ka hloter hai ih na sual pawl cu mero bangin ka hloter hai. Ka hnenah ra kir aw, ziangahtile ka lo tlen zo, tiin. Aw, ka lung a awi. Kha ra ngai uh. Na dan buarnak pawl cu khuadur sah zet a kiang bangin le na sualnak pawl khal mero a kiang bangin ka kiangter zo. Ziang a ti? Ka hnenah ra kir sal aw, ziang ruangah tile ka lo ngaidam zo a si, a ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Hitawk te ah hin Kawl Bible tein kan vun zoh ta ding. တနည်း ဒုစရိုက်တို့ကို တိမ်လွှာကဲ့သို့၎င်း၊ တနည်း အပြစ်တို့ကို တိမ်တိုက် ကဲ့သို့၎င်း ငါချီပြီး၊ ငါ့ထံသို့ ပြန်လာလော့။ သင့်ကို ငါရွေးနှုတ်ပြီ a ti kha. Na dan buarnak pawl cu a ti a pakhatnak ah. Dan buarnak a timi cu ziang a si? Eden dum ih ei hlah, na ei le na ei ni in na thi tengteng ding a ti. Eden dum ih kan dan buarnak ih ruangah Pathian in Eden dum in in thlak ti aw. Na vun mang lai maw ka rel kha? Eden dum ih kan dan buarnak ruangah Pathian in Eden dum ihsin in khak a si. Kha kha na dan buarnak pawl a ti. Nu ih pum sung ihsi khal ih misual kan sinak, kan dan buarnak ih ruangah sualnak zianghman kan tuah hlan ihsi misual kan sinak kha Eden dum ih dan buarnak a si. Kha ih na dan buarnak pawl kha khuadur sah zet a kiang bangin ka kiangter zo a ti. A pahnihnak ah na dan buarnak ti nawn lo, ziang a ti? Na sualnak pawl khal mero a kiang bangin ka kiangter zo a ti lala. Pathian min thangṭhat si ko seh. Na sualnak pawl a ti kha. Pathian in kan ziang in ngaidam, ṭha ten ra ngai aw a netnak ah. Pathian in kan ziang in ngaidam. A pakhatnak ah Pathian in in ngaidammi cu kan dan buarnak, Eden dum ih ei lo dingmi theirah kan ei ruang ih thilsual zianghman tuah lo cing ih misual in tan hmannak kha Eden dum tluksiatnak ih ruang ih Pathian thinhengnak zaten in ngaidam tluah pakhatnak ah. A pahnihnak ah nitin thilsual kan tuahmi na sualnak pawl a ti. Nitin thilsual na tuahmi tuihsun ni tiang ih na thilsual tuahmi hmuahhmuah khal mero a kiang bangin ka kiangter thluh zo a ti. Tuihsun ni te na thilsual tuahmi hmuahhmuah cu lawng a si lo. Tunah na ruat aw ih kei cu ka kai thei ke maw, kei cu a cang thei ke maw aw tiah na phuhrung aw maw? Nangmah le nangmah na vun ruat aw ih sual in na thei aw lai maw? Nangmah le nangmah na vun ruat aw ih tling lo in na thei aw lai maw? Sual in na thei awknak, tling lo in na thei awknak pawl hmuahhmuah khal tunah hin mero a kiang bangin ka kiangter thluh zo a si a ti. Kan Pathian sunglawi seh. Curuangah vanram kai lo in hell ram tla dingah, asilole hell ram tla nawn lo in vanram kai dingah dawnkhamtu pakhat hman a um nawn lo. Eden dum bawhsiatnak ruangih Pathian thinhengnak hmuahhmuah a hlo thluh zo. Nitin thilsual kan tuahmi hmuahhmuah ih ruangih Pathian thinhengnak a la hlo thluh zo. Tunah nangmah te na ruat aw ih hnemte, tunah nangmah te na ruat aw ih a cang thei ke maw, kei cu ka kai thei ngaingai ke maw na ti aw lai maw? Nangmah te na ruat aw ih na phuhrung aw lai maw? Sual in na thei awknak, na phuhrun awknak pawl hmuahhmuah khal kha tu rori ah ngaidamnak ah tel thluh a si. Curuangah Pathian in ka hnenah ra kir sal aw, ka lo tlen zo a si a ti. Pathian in a hnen ih tlungkir dingah in sawm a si. A min thangṭhat si ko seh. A hnen ih tlungkir dingih in sawmtu Pathian hnenah tlungkir aw. A netnak bik taktak ah Pathian in a hnen ih kan tlunkir lo ahcun a fa ah in pom lo timi te ka rel duh. Kha hnemte cu a uiret ka ngaidamnak dingah ka cawcang ka that ti ka rel zo kha. Cule hnemte cu ka ngaidamnak thu ka sim zo. Hnemte uire ka lo ti nawn lo, ka lo ngaidam zo ka ti. Tunah cun na uiretnak ruangah ka thinhengnak hmuahhmuah a dam thluh zo. Laidan in thisen kan lon thluh zo. Hnemte ka lo ngaidam thluh zo ho kho maw tiah ka sim. Cule hnemte in, "Ka va lungawi tak em kan pa, ka lo uiret san cingin ngaidam i duh lai ih, i ngaidamnak dingah thisen i phut ih, cuih i phutmi thisen khal cu kei in ka nei lo ih, nangmah thotho in na cawcang i thahsak ih, ka uiret ngaidamnak dingah thisen i lonsak hi kan pa ka lung a awi tuk maw? Hi tluk i lo uiret san cingin ngaidamnak cawcang i thahsak ih thisen i lon ih i ngaidam hi ka lung a awi tuk," tiah hnemte in lungawi thu a sim. A nu le pa ih hnen khalah lungawi thu a sim. A rualpi pawl hnen khalah ka ngaidam ih a lungawi thu a sim thluh. Asinain hnemte cu ka hnenah a ra tlung cuang lo. Hnemte ra tlung aw he, ka lo ngaidamnak cu na pom a si lo sawm. Ka lo ngaidamnak kha na let khan a si lo sawm. Na let khan awk a ra tlung aw he, tiah ka sawm. Hnemte in ziang i ti? Ziang so ra tlun tengteng a ṭul? Cu i ngaidamnak ih ruangah ka lungawinak thu te, lungawi thu tla ka lo sim rero si maw? Ka rualpi pawl hnen tla lungawi thu ka sim ho kho. Ka nu le ka pa hnen tla lungawi thu ka sim ho kho. Ka lung a awi tuk i ngaidam hi na hnen ih ra tlun tengteng a ṭul a sawm tiin ka ngaidamnak cu pom si in lungawi thu i sim rero thotho cingin ka hnenah ra tlung duh cuang loin tangval a man man in phur in forhpi in vahkualpi rero sehla ka nupi ka ti ke hnemte hi ti lamlam lo ding, ka nupi ka ti lo ding. Hnemte ih par ih ka beiseimi cu ziang a si? Ka ngaidamnak a pom ih ka ngaidamnak a cohlan ih lungawi thu i sim men hi hnemte ih par ih ka beiseimi a si lo. Pathian in kan nun ih a beiseimi hi Jesuh in i rundam ka lung a awi tuk, rundamnak ka co zo ti biakinn ih te ti khan men hi Pathian in in beiseimi a si lo. A hnen ih kan kir ding taktak hi Pathian in a duhmi a si. Minung tampi cun rundamnak ka fiang, rundamnak ka co kan ti nain, teti kan khan rero nain, Pathian hnenah tlungkir duh cuang loin kan duhduh in kan nun kan hmang lai thotho. Kan uiret ih kan ṭhen awk lai vekin kan nung thotho. Cuvek cu Pathian in a fa tiin ziangtin in ko thei ding? Hnemte ih par ih ka beisei bikmi cu ka ngaidamnak a cohlan ih lungawi thu i sim lawng a si lo. Hnemte ih par ih ka beisei bikmi cu ka ngaidamnak a cohlan ih lungawi thu i sim ih ka hnen ih a ra tlunkir cia in ka nupi tiah ka pom ding. Cule ka hnenah a ra tlungkir a si ahcun tlangval a duhduh ih len a ngah nawn lo ding, a duhduh ih forhpi a ngah nawn lo ding, ka mithmai zoh in a nung thlang ding, ka duhzawng tuah hi a mawhphurh tum bik ah a ruat thlang ding. Cuvekin Jesuh Khrih ih ngaidamnak a thei fiang ih a cohlang ih a pom ih Pathian hnen ih kirtu taktak an duhduh in an nung nawn lo, Pathian mithmai zoh in nun an hmang sawn. Cucu si Pathian in ka fa a timi taktak cu. Curuangah kan ramah riahsiat thlak bik cu rundamnak kan thei, kan zum, kan pom, teti kan khan durdo vek a bang nain Pathian hnenah kan kir taktak lo. Kan duhdun kan nung thotho, ṭha kan ti dandan kan nung thotho. Pathian in a fa ih in pom taktak theinak dingah rundamnak ka co ka pom ti men si loin Pathian hnenah kir taktak uh si. Pathian in ziang an ti, ngah ṭhan tu pian la law a ti. Ka hnenah ra kir sal aw, ka lo tlen zo a si, နင့်ကို ငါရွေးနှုတ်ပြီ a ti si kha. Ka hnenah lo kir leh rawh, ka tlan tawh si che u a, a ti a nih kha. In bawhchhiatnate chu chhum chhah mup tihbo angin, in sualnate pawh chhum tihbo angin ka tibo ta bawk a. Ka hnenah lo kir leh rawh u, ka tlan tawh si che u a, min ti a nih kha hlute. Pathian hnenah kir tawh rawh, chhandamna ka chang a nih, ka ring a nih, ka lawm lutuk tia lawmthu sawi chauh Pathian in min beisei lo. Chhandamna changa lawmthu sawi apiang a hnena kir turin min sawm a ni. Tah chiah chuan a fa min pawm dawn a ni. Pathian thu kan zate rah thar thlawn suah hram seh. Amen. Lungawi.